Wakil Ketua DPRD Banjarmasin sangat menyayangkan bila CCTV nang terpasang untuk memantau di sekitar kawasan pertigaan Jalan Veteran tersebut nang kaya kada berfungsi, dikarenakan hingga wayah ini masih belum ada tindakan pada oknum warga nang masih membuang ratik di wadah ratik nang sudah ditutup pemerintah kota ini. Keberadaan CCTV nang salah satunya berfungsi memantau bila ada oknum nang membuang ratik di bekas wadah pembuangan ratik nang berada di pertigaan Jalan Veteran Banjarmasin Tengah seakan kada berfungsi atau mati total. Lantaran di bekas wadah pembuangan ratik tersebut masih didapati tumpukan ratik hingga dikeluhkan warga sekitar. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin wayah takoni Prima TV jelang tengah hari Senin 6 Maret 2023 memadahakan, sangat menyayangkan bila CCTV nang terpasang untuk memantau di sekitar kawasan pertigaan Jalan Veteran tersebut nang kaya kada berfungsi. Dikarenakan hingga wahini masih belum ada tindakan pada oknum warga nang masih membuang ratik di wadah ratik nang sudah ditutup pemerintah kota ini. Politisi Partai Gerindra ini meminta pemerintah kota untuk membuka atau melihat kembali rekaman CCTV agar oknum warga nang membuang ratik sembarangan ini bisa diambil tindakan. Ya, ini yang menjadi juga problem pemerintah sebenarnya, yang mana ini harus juga menjadi kesadaran masyarakat pang sebenarnya kembali bahwa di situ TPS yang sudah ditutup, tapi masih banyak masyarakat yang mungkin sambil begawi, sambil bulik begawi, membuang sampah, artinya membuang ratik yang bukan di tempatnya. Nah, ini perlu juga pemerintah ya, tadi kalau memang perlu dipasang CCTV. Sudah terpasang itu? Apalagi sudah terpasang kan, pemerintah harusnya memantau setiap hari dalam pelaksanaan itu siapa, cirinya seperti apa, plat motornya seperti apa, ya pasti akan ketahuan. Nah, pemerintah harus mengambil tindakan, mengambil tindakan tegas kepada warga yang melanggar aturan tadi, ya segera ditindak, karena jangan serta-merta ini akan menjadi contoh bagi yang lain-lain sehingga terus dia akan terlaksana membuang sampah terus-terusan. Karena kita menjaga Kota Banjarmasin baiman ini kan, Banjarmasin bersih wan nyaman ini, setidaknya pemerintah bersama masyarakat dan tokoh masyarakat dan lingkungan sekitar juga kan. Muhammad Yamin menyatakan keberadaan CCTV untuk merekam aktivitas warga di sekitarnya, hasil rekaman akan menjadi salah satu bukti untuk melakukan tindakan pada oknum warga nang kelihatan membuang ratik sembarangan tersebut, sehingga kada perlu lagi bila ada keinginan untuk menempatkan petugas nang berjaga. Salah satu CCTV itu sudah bukti kuat apabila ada yang melaksanakan pelanggaran sebenarnya. Masyarakat pun akan memahami kalau sudah dipasang CCTV, dia melanggar, apa nanti konsekuensinya. Nah, ini masyarakat akan berpikir sebenarnya. Tapi kalau pemerintah tidak melaksanakan action juga, ya akhirnya lewat-lewat, lewat aja terus kan. Nah, ini kalau memang bisa, ya sudah ada CCTV, dipantau setiap hari kegiatannya seperti apa, dipantau. Kalau ketahuan orangnya seperti apa, ya dari pihak pemerintah, khususnya yang lebih dekat lagi kan di kelurahan, nanti berkomunikasi dengan Dinas Lingkungan Hidup untuk menyampaikan ke warga tersebut bahwa Anda melanggar. Nah, diperingatkan satu, dua, sampai tiga kali, ya harus dilakukan namanya sanksi sosial. Nah.